Matalo katalo Samoa Entertainment TV mai pia ile amatano le fo ivayaso ai si mai pafonga. O le fono le pale mene le vayaso nei le aso lua sulfa o ke topa. O lo fa ilonga fasili ya ile taimili nei pe anga maa fa le tula fono o na no fo ia fai pule le pam fa le atatolu le maoto le pale mene o Samoa. El to lua le o lo tuli o la fa salanga ta ilua tau sanga o tongi sala ale fonga fetalai o le maota peitai. Na o la apili le nato ng sala le fong fitala il fam sinonga mamawane ai fai unga il fam sinonga. E soli tu la fono il fai unga le fong fitala i mai tatau na to e fo il to lua le il palemene. Peitai. E le o ngalo le fong fitala i fai unga il fam sinonga. O lo fa mao ni ai fa le tu la fono soli tu la fono il to lua ta ua ilunga. Na afu ayo na apili le fong fitala i pali ili o ta e umaspa ul fai unga o ta ua ilunga ale fam sinonga. Peitai. Ele I loa se taunu unga o leisi apili le ale fonga fetalai. Ai inga matula fono il palmene e pe on sa noa le sa ave ai ma fonga fetalai o il palmene o Samoa I nofua inga e fia watua nai. La auli al mali e toa pula ta ivao le watea Schmidt. O le tula fono la vaia o lo o tapu ai o Natalia ele palmene se fai pule ufa amaunia sana soli tula fono. Mai manatu la auli o le tulanga fo ile nai tatau o na iai le toa lua o ta wailunga. Afai o oile si tangata na tu usau se le ni le pusa o le alofa al to manga mo e pupua ngā tia il mlai va le fale olo. O le pusa le nā lewa umona faita ulo ma au na tu iai. E o ile tolu wafe fase lau valu sul valu ta la mal fitu sul sene na mawama iai. Ina ua faita ul masina le neo ke topa peitai. Ua tele tau sanga o langlango ina mafso soani tupe mai le pusa o le alofa il mlai va lele ili tau singa o whana usawa ina peitai. O le vai aso le nei, le uta pena ele SVSG e to e wha awauna na la mepa o le file mu. O le sulu e wha sulu, ma wha amnatu ai a inga Samoa, ma tangata sawa, le ta ua o le file mu, so i fua tup wae, o le ta mai titi, ai o totonu o so se a inga si o manga o le tina, whanau, ma le ta mao le a inga. O le ninga rwinga, ele singa rwinga whainga o fi. Aso malava, it's a tala fecto to manga mo e poponga tia. I tato whanau. Whapea tato tina, ma tato aina. Ona lau wala sa waina, so stu ainga sa waina, I tono tato aina. O le au moli. Ma o sanga fo I tu inatu e Samoa atoa. O whawai hina so manatu ono tato whanau. Alo nofo poponga tia tonu wapitanga o to waso nei whanau whapea ia o to tina o lo savalia la wala yaso o maso o mai poponga tia o lea o le sulu al file mu o le ata mawhai ele to manga ina whaawina tonu Samoa atoa o se awala o tarsanga tuai ili tatu atunuu tatu hainga umu ina ia lolofa o le mato fe au wa lava ia tape ina nei whawhita au li upeu whai whaama I tono o tato atu avea le nei aso e moli mawina ina ia amata I fo inga luenga o na whaama mawhaina I tono to manga mo e popongatia le tau aveina o tiute ina ita mawhai na fisasoani I tato atinu. O le la mepa o le file mu wha asulu atu le to manga I tu umo Samoa e to e amata e foi. O na whata mo e ili whai ungon masina nei, tolu sifuru o ke topa le aso sifuru lua o Novemba. Ua atoa I nei le sifuru tausanga, talu na wha awau pea le nei anga I whanua le SVSG ma wha ingo le la mepa o le file mu, po le Torch of Peace. O le sulu o le file mu o se vala au le to manga ilo tātou tinu. Ina ia sava vali a wala file mu e tafi sesa wanga mai tonu o a inga nu umafio anga. Se fuluta usanga mulmuliane o tuatu iai ma le soifua maloloina e pe on whapa anga I nei ma le whana li sumba fitness Samoa. Ia o whaatasi le file mu ma le soifua maloloina o tangata uma. Ma whaafta iai le fionga le pristene sili niulina jang le sau. O le whana li sumba fitness ai ola I pea le la mepa o le file mu sulu atu I a inga. Ma le soifua manuia o Samoa. Le tamatel si tiol faitau tangata malanga mai Samoa mo Amerika Samoa I lunga o business in whaala velave le pe mita fitu aso le ua amatai vaso nei.
Ua whai ngofi ai mo lau whai business na malanga i tutuila ma wha taunga. O se la sanga o mai ta wina le tūlanga silia o Samoa tutotasi i tupe wha amamoli i whafua Amerika Samoa pe o na li putia e lona teu tupe i le fono le atoa o Samoa le masu untua. Pei tai, o le whai ngofie, mo tangata whai business le ua iei nei le vao Samoa lua e wha to ama whai o na e malanga e le ai se pe mita i tutuila mo le fitu aso. Pe ai so pepa wha amao ni a wha altu la fono po le passport ID o se pasese toi fo i mai ai o le wha amao ningol no whanga e no fuai ia matongi le sutala Amerika e tau sanga le tolu aso au le imalanga ma le na o le fase lau lava tangata malanga le masina e mawhai o na whai a fo i tau sanga i lungo le website a le ofisa o le kovana legalaffairs.as.gov. O taunu i Samoa fo ma e whaitonga fitinga le toi wha leo ngā singa se mena umia il pau ale ngā tale nao tino i Samoa o le lona whāsulua il neo tau sanga talo na wha awau mai nei tau tua fo mai e pe unta ua le whamtalang wha lau i tele mai le ofisa o Australia. O manu malo ai le awa mo ta awai si le whailonga tupe suli mawheta la le la ta longa vala lata ma le lau mua tu mua i whenga. O ta longa nei sa vai na li ptil Samoa kolopol ta longa muli muli ale Vodafone iwa o lana fitu whaalvao malo le Prince Edward il whai ungol vayaso se fulu iwa ile se fulu fitu na manu malo a ile awa motaa ile taitolu sikoa ma ailua motaa na mata ina ile ta alua David Tavita lei ata wale sa ta alo ile fitu ale manu o se ta longa na mata ina tele le final mo le se fulu lima feta la sami ai le atoanga sul lima tau sangol ne fo ta longa falto sanga o tali malo ai lava au tala vole faka sai iwa na ta alo ai mota amalau li ili quarterfinals ai ta alo masa fotu le semifinals ai malo anele la mua tu mua ya fenga la ta longa male PPE vayala male awal tamauli le semifinals o se ta longa na mata ina le leita pena mata awalo ia le Miss Eva Youth tau sala le pine auro masiliva e auna sa ilisiam pini e se fulu lua auna ta alo ile Eva tournament lua o lua to Wa mano ai nei tau mafa o mea mata tau talo whala au aina maisi faa oloanga e tau mama fai le silian se lau whanau sulu fai o tau sia i tutonu le Campus of Hope tona i mato. Ina ua pa ua ti ia ile aso mea alofa ale au tau apu a potasi fale a lili le olo o tau la mua ile fionga atua tangaloa Joe Anandeo mal komiti faa foe o ngā ruenga faa vai taimi o potasi. Moli ele faa aftai ele prestenol to manga sili New Lina Chang ile ma au o le fio anga potasi fale alili o le aso longa leia i fo ita mafa fa sosoa ale lotoa o tamaiti ile isi masina o iluma Lo Samoa Entertainment TV mai pia mas fa o kuponga o na tamua ia sa tai au ia loko le tua ai paso i fuai